Adapun mengenai maksiat hati, nomor satu riya dengan ibadah. Arti riya dengan ibadah, kada mau mengerja ibadah sarongonan, hobinya mengerja ibadah itu bersama-sama orang. Bila ada orang beribadah, bah sarongonan perlai, itu tandanya orang nang riya dengan ibadah. Nomor dua, ujub. Arti ujub itu beribadah kada ingatan lawan nikmatnya Allah. Apabila orang membaca Fatihah sabigi huruf lupa lawan nikmat Tuhan, maka nang sabigi huruf itu ngarannya ujub. Apabila sabukuan Fatihah kada ingat lawan nikmat Tuhan, sapanjangan Fatihah itu ujub ngarannya. Apabila mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum kada ingat nikmat Tuhan, sama sumbahyangnya sabukuan itu ngarannya ujub. Zahirnya sumbahyang, tapi Tuhan memadahkan adalah maksiat. Di mana maksiatnya? Si ujub itu kan. Jadi kita wajib mengaji apa arti riya, apa arti ujub, supaya dapat menjauhkan diri, supaya selamat dari riya. Banyak ibadat waktu sarongonan. Kalau waktu ada orang, kurang lebih aja. Adapun ujub mahajatakan khalwat menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu hobi khalwat di Gua Hira, mengatakan nikmat Allah karena pikiran mengatakan ini mahajatakan jangan kecampur lawan pikiran lain. Kalau masih berpikiran yang lain, maka pikiran mengatakan nikmat kecampur lawan yang lain. Oleh sebab itu harus ada waktu yang khusus semata-mata mengatakan nikmat saja, ngarannya tafakkur nikmat. Ada nang 3 hari 3 malam makanan seperti Nabi, minuman seperti Nabi. Ada nang seminggu, ada nang 20 hari, ada 30 hari, sebulan, ada nang 40 hari, habis kesdata. Langkah itu Rasulullah kadang-kadang 3 hari boleh, kadang-kadang seminggu, kadang-kadang 20, kadang-kadang sebulan, kadang-kadang 40 boleh ke rumah masuk pulang. Itu menyatuakan ingatan, jangan dicampur oleh nang lain-lain, supaya ya kesumbahyang itu nikmat aja nang diingatkan. Itu nang menurut sunnah Allah. Ya hanya kita nih kada tanpa khalwat, artinya kada usaha khalwat, bisa mencapai istiqomah di dalam syuhudul minnah ini, di dalam memandang nikmat tanpa khalwat, kawa dicapai. Niscaya Rasulullah kada disuruh Tuhan khalwat. Kenapa jadi Rasulullah itu khalwat diperintah Allah? Karena dengan jalan khalwat bisa dicapai istiqomah. Jadi kalau orang menganggap dirinya sudah istiqomah sedangkan inya belum khalwat, maka kita kada kawa membicarakannya. Rasulullah aja khalwat, hubbiba ilaihil khalwat, fakana yakhlu bi ghari Hira wa hiya ta'abbudul layaliyah. Dawil ada. Maka riya dan ujub sama, pintangan menghancur seluruh pahalanya ibadat itu. Jadi kalau orang beribadat karena manusia, hancur pahalanya. Orang beribadat kada ingat kawan nikmat Tuhan, hancur juga pahalanya. Istilah orang dagang, habis modal, jauh berujung. Nomor 3, dosa di hati, ragu-ragu dengan wahdaniyatnya Allah, kada yakin Tuhan bersifat wahdaniyat.
wahdaniyat fid dzat, fis sifat, fil asma, fil af'al. Nomor 4, merasa aman daripada lanjuran Allah Ta'ala, merasa aman daripada dirojong oleh Allah Ta'ala, merasa aman daripada istidraj. Awaknya sehat maka bangga, padahal belum tentu kesehatan itu diridhoi Allah. Apabila ada takutan bahwa kesehatan ini adalah di ladangnya murka Allah, ada takutan itu, maka hatinya berdosa. Apabila duitnya bertambah terus, padahal inya kada tahu bahwa itu adalah lanjuran dari Allah, namanya amnu min makrillah. Orang itu merasa aman daripada istidraj atau lanjuran dari Allah Ta'ala. Jadi kita apabila mendapat sesuatu kenyamanan atau sesuatu ketinggian atau sesuatu kemuliaan atau sesuatu apa yang dicita-cita berhasil, jangan sampai kita merasa aman daripada sesuatu itu tadi adalah lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum. Kami biasanya melanjur akan manusia-manusia ini sehingga mereka kada merasa lanjuran itu, dan orang yang kami lanjur itu kami lanjutkan usianya. Bahaya benar nih nek, nang kaya sapi tah di haragu, kada ada lalat di awaknya, kada ada tahi di badannya, kada kurang makan minum, ya, dijauhkan daripada nyamuk waktu malam hari, diulahkan rumah nang bagus, tapi kada ingat nang bahwa isok akan disumbali orang. Tuh dilanjur ngarangnya. Jadi setiap orang dapat kenyamanan harus takutan kalau nang ini lanjuran, kalau lanjuran. Lalu di situ kada laju benar nang napakah kada mau nang menjajak gas itu kada mau, harus ada bisi perhitungan. 5, dosa di hati, putus asa dari rahmatnya Allah. Nah biasanya orang pekerjaannya maksiat, lalu karena memandang maksiatnya ini besar, lebar dan banyak, sehingga hilanglah harapan bahwa Tuhan kuasa mengampuni dan memaafi. Lalu inya melanjur gawinya, baik unda lanjurakan jo sudah ada harapan jo unda masuk surga, mencakap neraka jua, baik unda gawi semuanyaan maksiat sama sekali mau mencakap masuk neraka jua. Ada pulang orang memadahi nyawa dasar neraka jua, ada harapan surga lah makanya gawi nyawa. Napa ada pada bebanget inya bebanget, kada ada diberi harapan lalu-lalu, sedangkan Tuhan memadahi di Quran. Qul ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hai hamba-hamba unda masih diakui Tuhan hamba sidin. Siapa orangnya yang diakui hamba sidin? Nang mereka itu melimpati batas banyak bana dosa. Jangan nyawa putus asa daripada keampunan unda, bahwa unda sanggup mengampuni walaupun nyawa kada minta ampun, karena semua dosa lawan unda sutil menghapuskannya. Nah ini, jadi kita apabila sudah dosa banyak, memang kita ini samunyaannya banyak dosa. Siapa yang mengaku kada berdosa di sini? Siapa? Adakah di sini Rasul?
Adakah di sini malaikat? Kalau ikam rasul dan malaikat, takut saja mengaku kada berdosa. Tapi kalau bukan rasul, bukan malaikat, tetap dosanya ada. Tahu dan kada itu aja nang masalahnya. Ada nang tahu, ada nang kada. Nang tahu, inya tawadu. Nang kada tahu, inya sombong. Padahal dosa saling banyakkan. Cuma dosa ini jangan menyebabkan kita putus asa. Lalu kada mau babulik, kada mau bertaubat. Banyak orang bahari itu nang komplek samunyaan maksiat digawinya. Tatkala berjalan-jalan hendak menyuntan dan membunuh, maka ada seorang anak muda melihat, wah ini raja pembunuh, raja rampok. Maka jauh-jauh dibacakannya ayat, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fatalat 'alaihimul amad faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Ya kabasa ringkasnya nang sudah Tuhan ini apabila jua lagi masanya menghadapi Allah. Karena Allah mahadang benar. Apabila nyawa menghadapi unda, apabila nyawa menghadapi unda, unda menunggu kedatangan nyawa ke hadapan unda. Limbah dibacakan ayat ini, lalu masuk panahnya ayat ke dalam hatinya si perampok dan si pembunuh, lalu taubatnya. Maka menjadi imam bagi segala wali, bukan wali aja, imam bagi segala wali. Maka disebut oleh ulama tasawuf, awaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Kalau awalnya memang maling, tapi penghabisannya khusus, orang wali besar. Jadi jangan putus harap, kada boleh putus harap. Lamun putus harap sendiri udah kada boleh, apalagi memutuskan harapan orang lain. Nyawa kada ada harapan lagi diampuni Tuhan namun kaina godot. Apalagi macam itu. Ini dosa nang kelima. 6, yaitu menyombongkan diri atas hamba-hamba Allah. Artinya kada menerima pendapat orang, padahal pendapat orang itu benar. Jadi setiap yang benar apabila disampaikan kepada seseorang, maka seseorang yang mendengar kebenaran menolak akan kebenaran itu, maka namanya di dalam hati orang yang menolak kebenaran itu ada sifat takabur. Jadi bukan takabur itu pakaian bagus, bukan. Bukan takabur itu berjalan belenggang-lenggok, bukan. Lamun baenggang berjalan padahal takabur itik tuh Pak. Lamun dipadahkan pakaian bagus takabur burung napa nang bagus tahanannya. Burung merak ditolak oleh agama. Takabur itu bukan pakaian dan bukan jalanan. Itu letaknya menerimakah akan yang benar ataukah kada menerima. Apabila kada menerima akan yang benar, namanya takabur. Nomor 7, wastihqarun nas wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin khalqillah. Nomor 7, yaitu maulu-ulu akan orang. Nah, kada boleh kita mau ulu-ulu orang itu kada boleh. Maulu-ulu nang kaya mau ulu-ulu itu dimuntong kalau salah. Padahal ini kan dosa hati. Maksudnya mau ulu-ulu tentu menganggap orang itu sepele. Artinya menganggap orang ini kecil. Apabila di hati ada menganggap orang ini kecil, maka kita ngarannya ada bisi dosa istihqarun nas bahasa Arabnya. Kada boleh kita menganggap orang itu kecil, kada boleh. Berarti kita ini gono.
Nomor 8, wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Merasa di dalam hati bahwa inya lebih bagus dari sebahagian makhluk Allah. Nah itu. Makanya ini diuji Tuhan benarnya. Kita misalnya sembahyang, kawal kita ini merotek, timbul di hati bagus unda dari nyawa ini merotek, unda sembahyang. Nah, perasaan merasa bagus sorong dari orang ngaranna ru'yatuhu annahu khairun min khalqillah. Dosa di dalam hati. Urusan nang baik lawan kada itu nang tahu bujur Allah. Kita itu cuma mengira-ngira aja. Nomor 9, wal hifdu, yaitu dadang. Idmarul adawah, itu menyembunyikan permusuhan. Kalau ada waktunya untuk membalas, maka digunakannya dengan membalas. Itu orang nang dendam bisa sampai berapa itu lamanya hendak membalas apa? Membayar utang kesehnya. Nah itu maka dosa itu. Wal hasadu nomor 10, yaitu hiri dengki. Apa arti hiri dengki? Karahiyatun ni'mah lil muslim wastisqaruha, yaitu benci hati melihat orang Islam mendapat kesenangan dan merasa